Oke, baiklah, 1 PM kembali. 1 nomor, sapi kedua kami hadirkan sebuah menunggu atensi kembali tentunya. Cuba lah denai cuba mamike balam untuk pamenang tapi denai indah banyakku denai tapi balam urang nang sadang lape balam ado urang nan punya Allah dape mangko mau pe sangka indah manarimo. Polong tenggang, yo patenggang jare tapasang di ladang gurang gamang-gamang hati dan gamang madang gerakan diambil hati taibo denai takut
kepekan satu mata berlalu kan masih teman kembali.